Kita nga akon kabayo. Maubos la mausa. Waray, no choice. Sasakon ko ini. Dula ako na. Bangin mautod. Kaya, oh, kaya na yan. Ayan. Sila usa. Ay. Diri man. Diri man tama na ito. Okay, usa. Pero yung usa, makakaubos na yung duha ka salmon na sa kaldero na kan-on. Simple la.